Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avan koumanse, ser frer, zot pou trouv ki dan le liv ariv sertenn paz, ena bann mo arab ki vini, afin ki nou gagn pratik lor bann pronom personel ki nou deza pe fer li. Par exanp, si nou get avek nou a la paz 17, nou trouv Rabbi, Rabbuna, Rabbuka. Apartir de la, zis avek le mo Rabbi, nou aprann definision de sa bann mo la. Me selman, nou pa dir fot de tan, nou bi se, inshallah, nou terminn le liv avan Ramadan. Donk, se pou sa ki mo pou evit, dan premie tan, sa bann devwar la. Se alafin ki nou pou pran tou, nou pou vinn de enn kote. Donk, nou pou kontign avek Souratul Fatiha, nou. Answit, deziem, sa bann devwar la, lerla, dan sa dernie lexame ki, inshallah, nou pou fer dan masjid isi la, lerla li pou vini selman. Non, me ou pa'nn dir sa, me tou kiksoz pa kapav dir enn sel kout. Dan sa dernie tes ki pou vini, on dire avan Ramadan la, pou nou akeyir Ramadan avek sa tes la, lerla pou ena ladan. Donk, de la, fet an sort kan ariv sa zour la, mo pa trouv zis mwa ek momem. E deziem, et sir ki zot pa kone kan pou zour tes la. Parski enn kiksoz ki nou pe lir toulezour dan namaz, li pa posib ki mo al revize pou tes. Does that make sense? Parski ti bizin avek mwa. Vedir enn namaz Esha, enn Fajr, mo kapav net donn ou papie, mo dir ou net konpoz enn kout vit. Ninport ki ler. Ok? Bismillah. Avan nou koumanse, ser frer, rapel noumem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, mem si to bizin enn lase soulie, demann Allah. Ki kiksoz ki atir ou ek sa hadith la? Se ki, kan nou aste soulie, apart Scarpa, to oblize gagn lase la ladan, wi, non? To oblize gagn li ladan. Me selman zis pou prepar nou, pou ki to pa overconfident, ki to pou gagn sa kiksoz la. Fode pa to tro sir. Malgre ki to kone kan to pou aste pou ena lase ladan, wallah, mo pe al aste enn soulie, fer mwa gagn li ek so lase. Ena kapav trouv sa drol, frer. Me selman, a se pwin la, pe montre nou bann kiksoz ki to bizin pa pran li routinn. Res demann Allah, twa. Gramatin, kan nou sorti Fajr, nou pe ale, nou pe koz koze la, wallah, fer mwa gagn dipin dan boulanzri. Eh, kou pe gagn, pa bizin, pa fer sa, ou. Koumans devlop sa, frer. Tou bann ti kiksoz ki nou pe trouv sinp, sa pou ed nou pou vinn sa dimoun ki sak kiksoz nou pou res demann avek Allah. Koumans par sa ki sinp, frer. Parski bann gro la, nou pou demande, nou. Bann gro la, nou pou demande. Nou, insan, nou pou ena tandans pa demann pou bann tipti. Me demann li pou tipti la mem. Dan lot hadith, li dir nou, demann Allah disel. Disel difisil pou gagne sa. Me selman pe montre nou a ki pwin sa ki to bizin demann avek Allah. Ser frer, kan mo'nn konpran sa par lord Allah, aster nou esey pous enn tigit pli lao. An dot mo, Kan enn kiksoz li pli inportan, li pli inportan, li pli inportan, ar kisannla mo pou demande? Pena dout, avek Allah. Pena dout, avek Allah. Si mo lase soulie, mo bizin demann avek twa, o Allah, be tank li vinn pli gran, pli gro, pli gran, pli gro, pli inportan, mo kontign demann avek twa mem mwa. Apartir de la, kan le serviter dan so namaz, dan so konversasion avek Allah, kan li tann so Rab dir, "Haza bayni wa bayna abdi." Sa ant mwa ek mo serviter sa. On dire sa moman ki mo resanti, Allah inn donn mwa enn privilez. Dir mwa koze, ki to bizin? Dir ki to bizin? Sa ant mwa ek twa la, ale koze. Cher frer, Allah subhanahu wa ta'ala dan Surat al-Fatiha, li ansegn nou pou dir, "Ihdina as-sirat al-mustaqim." Premie, nou get lafason ki nou bizin lir li. He, fler, ih, di. Ih, fode he la, li et antandi. Di, na, nou. Pourtan, posib mo fer namaz la tousel la. Si mo pe fer sunnat nafil, mo pe fer tousel. Me li reste ki din Islam touletan montre nou, demann pou zot tou. Kouma nou gagn li? Hadith ki dir nou kan enn personn li demann Allah pardon pou tou bann mizilman, mizilmann, pou sak mousalmann ki exist lor later, Allah pardonn enn pese, li gagn rekonpans. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. O Allah, pardonn bann mizilman, bann mizilmann, bann ki ena iman, ki li swa misie oubien madam, bann ki vivan oubien mor, lor sak latet mousalmann, mo gagn rekonpans e enn pese pardone. Sa Lislam, frer. Sa Lislam. Pa fer nou vinn egosantrik, nou konsantre zis lor nou. Non, zot tou gagn ansam ar twa. Ihdina. Hidaya, sa mem ki ve dir gidans. Me isi, se lagidans, at-tawfiq, ki fer enn dimoun trouv le semin drwa. Ve dir li res dan lobeisans. Sa gidans la ki li pe rode la. Literalman, si ou lir li, as-sirat, as, ve dir sad, se parmi bann huruf shamsiya, bann let soley. Ve dir kan zot vinn apre alif lam, met enn shadda lor la. As. Ou pa dir al sad, non, as. Ou vinn direk lor, lam la tonbe, ou vinn direk lor sad la. Parey kouma ash-shams, shin. Ou vinn direk lor let la, e ena enn shadda lor la, ve dir ou lir li de fwa. As-sirat. Ena enn long vwayel la, frer. Parski dan vites lir, nou abitie zis dir sirat, sirat, sirat. Sirat. Ihdina siratal, ihdina, ihdina siratal, al-mustaqim, al, get mim. Mim, li pa enn let soley. Li form parti de bann huruful qamariya, bann let liner. Ve dir, ou dir al-mustaqim, al. Kan tandi ki lao, ou pa dir al-sirat, ou dir as-sirat. Ena 14, 14 la. Pa aprann li par ker ou. Kapav ou deza konn li dan lalektir, zame ou rann ou kont selman. Pa krwar ki ou pa kone sa, hein? Ou deza kone sa. Me selman ou pa finn et atire avek li. Premie la, ou pe lir li, ou pe zet lam la, as-sirat. Deziem la, ou lir lam la, al-mustaqim. Mustaqim, literalman, ve dir drwat. Istiqama. Sa mem ki nou dir iqama ve dir debout, istiqama, Demann pou gagn res drwat, vedir demann lagidans. Isi, lapersonn pe demann Allah. Ki li pe demann Allah? اهدنا الصراط المستقيم. Mustaqim. Enn long vwayel. اهدنا الصراط المستقيم. O Allah, li vinn enn zanr de invokasion de dwa. Gid nou ver le semin drwa. Gid nou ver le semin drwa. Ki sa semin drwa la, sa? Ki sa semin drwa la? Pou ki 17 fwa par zour, mo pe demann Allah subhanahu wa ta'ala. Pena personn kapav explik mwa semin drwa se kwa, exsepte limem Allah subhanahu wa ta'ala. Pena personn kapav explik mwa apre. Apartir de la, nou aret la mem. Mo pe fer namaz. Vedir mo enn dimoun ki krwar dan Allah. Kan mo pe demann mo Rab enn kiksoz, wi, mo gagn drwa demann li kiksoz dounia. Me plis kiksoz la bizin relie avek axirat. Kan mo demann Allah enn kiksoz, li bizin lexanp de bann bon ki ti ena lor later. Li pa posib ki mo demann Allah subhanahu wa ta'ala, selman mo pe konpar li avek bann move personn. Non. Kifer nou pe dir sa, ser frer? Kan mo pe dir, Allah finn dir mwa, sa ant mwa ek twa sa. Ale, dir mwa ki to bizin. Dan tou sa kiksoz ki ena la, san ki mo rann mwa kont, get ki mo demann mo Rab. O Allah, gid mwa ver le semin drwa. Samem dimoun, kan namaz fini, li lev lame, O Allah, fer mo travay marse. Mo gagn drwa? Mo gagn drwa. O Allah, fer mo bann zanfan. O Allah, fer mo zanfan. Ou gagn drwa sa, hein? Me selman, pou mo pe lir li dan Sourat al-Fatiha, fodre ki sa kiksoz la pli inportan ki sa ki ou pou demande. Fodre sa pli inportan, frer. Donk, li mo devwar, kan mo pe dir, "O Allah, gid mwa ver as-sirat, ver le semin al-mustaqim, le semin drwa." Li mo devwar pou mo kone ki sa semin la, alor. Mo pa kapav demann enn kiksoz ki momem mo pa kone ki ete, hein? Mo pa kapav demande, frer. Mo vinn avek enn dimoun, donn mwa sa, donn mwa sa, donn mwa sa. Ok, ki ete sa? Mo pa kone ki ete, hein? Mo anvi demann twa. To malad. Fodre mo konn enn kiksoz e mo konn so valer, e kan mo pe kone dan namaz, kan Allah finn donn mwa privilez pou koz avek li, pou demann li, dan tou sa kiksoz la, zis sa mo pe demann twa, o Allah, be li bizin kiksoz extra inportan sa, alor. Deziem kiksoz ki atir nou latansion, le mo sirat, li o pliriel, sorry, li o singilie, vedir enn sel. An dot mo, dan din Islam, ena konbien semin drwat? Ena enn sel sa, frer. Pena kat sink sa. Pena kat sink sa. Li pa kapav enn mizilman, ti mama li Kadiani, ti mama li Shia, ti mama li Bohra, manti. To pa kapav koumsa. Wi, to kapav enn mousalman, me selman to dan lot lekol de panse, to dan lot masjid laba, sa pa fer nanye. Me to pa kapav mousalman, anmemtan selman to enn Kadiani, anmemtan to enn Shia, sa non. Parski Lislam ena enn sel, ena enn sel semin drwat. Dan sa semin drwat la, mo dakor avek twa lor la. Mo pa dakor, pa fer nanye. Sa pa enn problem sa. Me pa lor baz fondamantal, vedir lor koltar la mem, to koumans dir mwa kouma non, ou kone. Li pa, non, non. Koltar la enn sel sa. Semin drwat. Me selman, kouma nou dir, deziem, nou trouve ki Allah montre nou ena enn, konbien semin drwat? Ena enn sel. Zame li vinn o pliriel sa. Ek premie, ser frer, fodre mo kone ki mo pe demann li la. Fodre mo konpran ki vedir Sirat al-Mustaqim. Pa nek tradir li literalman, gid mwa ver le semin drwat. Ok, semin drwat la, se kwa alor? Li amize, non? Pena pli gran tafsir Koran ki sa ki Allah limem li explik nou. Pena pli gran tafsir ki sa. Al-Qari'a, mal-Qari'a, wa ma adraka mal-Qari'a. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth. Al-Qari'a. Ki ti Al-Qari'a? Kisannla kapav explik twa se kwa Al-Qari'a? Zour kot bann dimoun pou koumadir bann papiyon eparpiye. Kisannla ki explik nou Al-Qari'a se kwa? Allah mem. Kan bann soura vinn dan sa fason la, Al-Haqqa, mal-Haqqa, wa ma adraka mal-Haqqa. Al-Haqqa. Ki ti sa Al-Haqqa? Kisannla pou ta kone se kwa Al-Haqqa? Allah mem pou explik nou li la. Pena pli gran tafsir ki kan Allah explik nou enn kiksoz limem. E kan Allah pe explik nou, de la nou fini konpran enn, zis explikasion la ki ena la, hein. Deziem, pa ti pou ena personn ti kapav explik nou pli bien ki li. Donk, ki nou dir, ser frer? Sirata. Sirata. Lefe ki apre sa, ena enn shadda ki vini, nou fer liezon la. Siratal ladhina, alladhina, ena enn long vwayel ankor la. Alladhina, semin de bann selwi, semin de bann selwi an'amta alayhim. An-ni'ma. An'amta. Li vinn dan form enn verb. To'nn fer faver lor zot. Ni'ma vedir faver. Alayhim, ala vedir lao, him zot. Semin de bann ki to'nn fer faver lor zot. La grande question, ki bann ki Allah inn fer faver lor zot? Res dan konversasion avek Allah, parski nou dan namaz, frer. Inn ariv enn moman kot mo Rab inn dir mwa, sant mwa ek twa la. Ale, dir mwa ki to pe bizin. O Allah, gid mwa ver le semin drwat. Dan tou sa ki ena la, mo dimann twa zis sa la. O Allah, sa semin drwat la, se bann selwi ki to finn fer faver lor zot. Sa bann la. Ser frer, kan nou pe dir, O Allah, gid nou ver le semin drwat. Allah pa kone ki semin nou pe dir la? Kone pa bann kiksoz ki amenn nou pou reflesi lor dwa, se ki avan nou demande, Allah deza kone ki nou demande, wi, non? Me selman sa Rab la atann nou, atann nou demande. Li deza kone ki nou bizin la. Li malad, lafiev lor li, li pe tranble, li lakaz. Kan li pou dir, "O mo Rab," ki li pou demande la? Manze? Vwala, donn mwa mo gerizon. Allah deza kone to pou demande la. Me selman li atann, li atann twa demande. Imazinn nou kan nou pe dir, "Gid nou ver le semin drwat," li kone ki semin nou pe dir la. Me selman li atann nou ale dir ki sa semin la aster. Parski enn kiksoz kan ou pronons li, ou zorey tann li, li pou pli res dan ou lintelizans. Li pou pli reste. Ki bann ki Allah finn fer faver lor zot, ser frer, nou terminn lor la pou azordi. Inshallah, lindi nou kontigne. Answit, apartir lot semenn, nou dir bien apartir lot semenn, nou pou kontigne apre Isha dan vandredi. Vedir lindi, merkredi, vandredi apre Magrib, apartir lot semenn, dan vandredi apre Isha, si nou pou kontigne, kouma nou dir, afin ki nou atenn nou bi, inshallah, nou termine avan Ramadan. Nou kontigne. Ki bann ki Allah inn fer faver lor zot? Ser frer, parey. Nou pa pou konn sa, exsepte nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala limem inn dir nou. Kan ou get dan soura 4, soura Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala koz lor bann ki li finn fer faver lor zot. Li dir nou kat kategori. Zot al rod li dan soura Nisa, li dan koumansman mem. Li, ziska ki ou trouv sa mo, Siratal ladhina an'amta alayhim, le chemin de bann ki to'nn fer faver lor zot. Fodre mo oule ou trouv li an arab. Kouma inn ekrir li, ou vir li, ou reget li dan Souratul Fatiha. Fode ou trouv sa de la kouma parey. Siratal ladhina an'amta alayhim, letan ou reget laba, ou retrouv sa parey. An sa ki mo pe demande la, wi, sa ki ou pe demande. Enn, minan nabiyyina, depi bann profet d'Allah. Was-siddiqina, bann veridik, alatet ladan se Abu Bakr radiyallahu anhu. Was-shuhada, bann shahid, was-salihin, ek bann bon dimoun. Se sa kat la ki nou pe demann Allah dwa pou vinn kouma zot, frer. Mazinn sa kat la. Me avan nou explik sa kat la, li enn devwar lor sakenn parmi nou. Fodre nou trouv sa dan soura 4, soura Nisa. Answit, fodre nou trouv li dan Souratul Fatiha. Pou mo resi fer momem konpran sa ki mo pe demande laba la, get li la. Ou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, minan nabiyyina, parmi bann profet, was-siddiqina, bann veridik, was-shuhada, bann shahid, bann martir, was-salihin. Al konpran kifer inn dir nou sa kat la. E answit, pli inportan, fer momem konpran. Si Allah pa fer mwa vinn parmi enn ant sa kat la, ser frer, pena personn pou kapav fer sa. Pena personn pou kapav fer sa. Lakoz sa, linn dir nou demann li sa, retourn ver Soura Nisa, nou ena samdi, dimans devan nou, afin ki lindi, nou koumans avek explikasion de sa kat la, parski 17 fwa par zour minimem, nou demann Allah pou fer nou vinn kouma zot. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.